Bo mwanamshe waha, wewe mwanamshe mtukufu wazalwa ni wandru watukufu, ye mwanamme wo kadjalingana nawe. Wakaya mwanamshe wa maha 20, hadjulana yena mwanamme harumwa ze réseaux sociaux. Wakaya djumwa utsimba idjanga djanga. Haina mdru pvala, hasa hatombe ne mwananya. Haina mdru pvala, hasa harendeha oxygène hosoni mwe mwananya. Wawafikiana ukana ngeladhimu hapvaha inu ritriye she ifungo. Ngeladhimu udje ho hatru, udje wende wantsahe ndola. Yo ndizo ye mwanamme ola hakubali. Hende ho dahoni hula, hende hatsahe mwanamshe ola ndola. Ho dahoni hula, kwadja kubali ne kwadja haraya. Wambia ola mwanamme ukana, rinike mifumo miraru, ngarudjo uhunika le djawabu la mwiso. Kapvatsi taabu. Ye mhuu wahe mwanamshe ola, kadja kapvala, pvo ya hadja, hadja hatriye hadisi hambilwa. Hadjuha hende hauzisa ye mwanamme ola heli hahe. Pvo ya hadja, hadja haono ukana, ye mwanamme ola, ola tsi mwanamme ikao halingana ndaye ne mwanamshe wahahe. Hadja hatriye fikira hambia ile daho yahahe ukana, ye mwanamme wo kadjalingana ne mwanamshe wahangu. Wakati ula haruha pvala hende zahe. Ye mwanamshe ola pvo yadja hambilwa ukana, zuki waho haharaya ila ndola. Hamba ukana ye mwanamme wo, wo tsi mdru ikao halingana nawe. Ye mwanamshe ola haheya ye mazetwani yahahe. Ye mwanamshe ola haheya usiu ikao ntsudjuwa nimswifiye nidje. Ne mwanamshe ola hasa hashindi ho hawo. Kapvatsi mdru ho dahoni hula yako usubuti hamrongoza o udjewiri wahahe ne akili nyindji yahahe. Kapvatsi mdru ho dahoni hula yako usubuti hampembeya hau hamtemegeya eka tsi nde mwanamme wahe ola. Wakati ule mwanamshe ola hende hamile mwanamme wahe hamwambia ukana, ye mwanamme wo hasa harendeha oxygène pvo wami dju. Bo mwanamshe waha, mwanamme wo, wo tsi mdru ikao halingana nawe. Wewe mdru mtukufu, wewe mwananya wa Fatimatu binti Zahra, mwana wa Mtrume. Wewe mwana wa mdzadze Aisha, ze radhi za Mnyezi Mungu nazimwendelee, mdrumshe wa Mtrume. Ye zitrendwa zahaho, izo nde zidjoka utsongeza, wauhane pvo bangweni kiyama. Sha we mdru mtukufu ndrondro kabisa. Ye mwanamme wo kadjalingana nawe. Sha pvanu wahandzo djirenda ukana pvanu weshe hawe kwandzo wansu Mnyezi Mungu. Ye mwanamme wo ngani mwandzo rahana haina mdru itsoka uyontsi. So nibiza naye hunlawe. Kutawa be mwanamme wo kadjalingana nawe. Yeka kudja nibiza naye ngamdjo djipvunya rizi. Bo mwanamshe waha, kuriya Mnyezi Mungu. Ndola inu dja nyumba ya nkurwabwe. Haina wakati, ye fondation ye kantsi nayi, ye mabrike ne beto ho danguha yo sawiya. Ye ndola inu kudja yandisa harumwa ndrongo za uhalali bo mwanamshe wahangu. Kurantsu usheha wahawo wanifanye zo ntsaho, ba izo ndizo ntsaho. Kuna la shetwani wa, wariya Mnyezi Mungu wastahamiliya, ba Mnyezi Mungu ngudjo hupvuliya tunda djema bo mwanamshe wahangu. Wambia ukana, ye mwanamme wo hasa harendeha oxygène pvo wami dju. Hasa harendeha ndo mfiya minirao. Ye mwanamme wo ngani mdjuo rahana haina mdru itsoka uyontsi. Ngamina mwaha rangu ntsongo uroha nda mi naye pvwatsina ukana nyinyi ngamzidjuao. Labeka, ngamlongo uroha nda mi naye kapvatsi mdru uzidjuo nde mana ikao tsisa tsifuhaye. Yo aibu hamba ukana ye mwananya wa Fatimatu binti Zahra, mwana wa Mtrume hadragewa harumwa ze réseaux sociaux. Yo aibu mwanamshe hama ndawe hamba ukana hadragewa harumwa ze réseaux sociaux. Mwanamshe ikao hapvwa harumwa daho kuu. Daho lendza twabiya na malezi. Wewe mwanamshe mtukufu wazalwa ni wandru watukufu. Bo mwanamshe waha, na la shetwani. Ye motro uwo kadjalingana nawe. Ngani mwandzo, ngani mwandzo. Nawe kakudja nibiza naye. Ngodjoka ajali yahangu bo mwanamme wahangu. Mdzadze haho katsi radhi mkinisha ukana yadjipvunya rize sibabu ndawe. Mdzadze haho katsi radhi ne ndola inu ha ukana hufanya utsovu adabu na udjewiri. Ukana ngosubuti udo roho dahoni uroha ndaye na mwanamme. Pvwatsina ukana ngapvo mdru uzidjuo dahoni. Nawe ngodjo ukana zinu tsi twabiya na malezi yahatru bo mwanamshe wahangu. Tsi uhambia ukana mimi ntsutsaha mwanamme katsi ndaye. Ngamdjo ona haya hodo ambilwa ukana ye mwanamshe wahangu hadragewa harumwa ye Facebook. Tsi uhambia ukana ye mwanamme wo hasa harendeha ndo mfiya minirao. Yeka kudja nibiza naye, mimi ngamdjo djipvunya rize. Ye mwanamme ola katsudjidjuwa ngedje. Hadepanseha, na ndapvo ya ukana ye mwanamshe wahahe ngusubuti yamhimiliye, yado mwambia ukana pvanu ngamina mwaha, djumwa ubwanda ya uroha, nwenda nirenda naye. Ndo usubuti yahimiliye mwanamme wahahe yamtole makalima ya heli ila. Ye mwanamme ola katsudjidjuwa ngedje sa ukweli, kaubidi ukana hamkadamiza. Sha iyo tsi mastaanjabu ha ukana, ye mwanamshe ola, ye udjirenda ukana, yena ankili nyindji. Ola hasa hashindo wamzaya. Harumwa le daho lila, kapvatsi mdru ikao, ye usubuti hamrongoza, ho ulimi mhali wahahe. Ho udjewiri wahe mwanamshe ola. Ye mwanamme ola, bismillahi, masha Allah, Mnyezi Mungu hamba hikima, hashindi hasise température, hamwambia ukana, bo mwanamshe waha, hokaya hurende nayi, yo tsi tafsiri ya ukana, udungiye uke djumwa urenda nayi. Ye zabidi ufanye ndo urekebesha le kosa lahaho. Yeka kudja nibiza naye, mimi ngamdjo djipvunya rize. Ye mwanamme ola haono ukana ye hawa kaitsi nyangu. Yenda wa Kapvatsahi mndru ikao ngudjo kaukombiza ndawe ne mwanamme wo sha wo tsi ndami. E mwanamme wo, wo tsi mwanamme ikao halingana nawe. Hadjiliwa ni msafara kana ika faradhwi ya tsetsuna ya pashi hasibabu nde hazi yahahe. Mwanamme ola haruha pvala hende zahe. Ye mwanamshe wahe ola hadjiviwa ndrondrondro kabisa. Haishelea ye mwanamme hahe wa mbaba mdzima. Haishelea ukana pvale mwanamme hahe wa mbaba mdzima ngena mbaba ndrano ndaye ne mwananyahe ola wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Haruha pvala hende hatiye hadisi hamwambia. Hende hamtafadhwali. Ye mwanamme hahe ola ndo ndizo hambiza ndaye ne mwanamme ola, pvwatsina mbaba, pvwatsina mdzadze, pvwatsina wananya, pvwatsina mndru itsoka uyontsi. Ye mwanamme ola ndo ndizo harendeha kana ola nde mdrume wa halali wahe mwanamshe ola. Wawafikiana ukana ye mashuhuli ngayodjo ukaya baada ya mwezi. Ye mwanamshe ola katsusubutu uredjeyi hohawo sha habakisha ho dahoni hahe mwananya ola. Ye mwananya ola hambilwa ze habari ukana ye mwanamshe wahahe hasa hambiziwa. Ye mwanamme ola harantsi ze hazi zahahe, harenge avion haredjeyi. Wandru wafikiri ukana pvala ngapvwadjo kautiha damu ho dahoni hula. Wandru ngwadungo wona mastaajabu, ye pvanu zidjo kaudjiri pvanu hindri. Mkinishe ukana ye mwanamme hahe wa mbaba mdzadze mdzadze mdzima ngudjo punyarize mwanamme uwo, ya punyarize mwanamshe uwo, ya punyarize ne mwananya wa mbaba mdzima ola. Ndo ndizo hende hula dahoni hahe mwananya wa mbaba mdzima ola, hende haparise mwanamshe wahe hula. Hende hamreya salamu, hamrenge wo mhono, hambusu, hambusu ne le daha, hambushuria ndola ndjema ya kheri. Hamwambia ukana, naridungane rende ho dahoni, wende waone mama baha baha inu zisa zipviri. Ndo ndizo wadungana pvala hwendo dahoni, ye mwanamshe ola ngwandzo ya salimu mdzadze wahe, mdzadze wahe haraya, hamba ukana, wo tsi ndami bo mwana. Unipvuwa sheo, awe ajali yahangu ngamtsongo utafunyiwa. Upvuwa ye kabila yahatru sheo. Wo tsi ndami tsi ndo udjo kaurengo mhono haho bo mwana. Univundzo muo. Wananya washungule ola mwananyao tsena, kwatsutsuhandza wamsalimu, wambia ukana, wewe husa huritswa. Wotsaha uvundze mama muo, urivundze muo, uvundze mwanamme haho muo, hasibabu mwanamme ikao hupvwende umdjua na Facebook. Wawe ajali haina zidjo udjiri ya mdzadze wahatru. Sha karina uhusalimu, karitsi mwema nawe. Mwanamshe ola haruha pvala hende zahe. Ze ntsihu zende na hwendjeza, wo usiku wahe shuhuli udja. Ye masihu ya mwando, ye mwanamshe ola zimbenushe ukana ye mdrumme hahe, ola nde mze harumwa utriya madji na uhuza bange. Nde bange lisa lile shiba. Ola ye uvura bange rahana haina mndru itsoka uyontsi. Ola ye utriya madji rahana haina mndru itsoka uyontsi. Ola ye uhuza bange rahana haina mndru itsoka uyontsi. Kiasi ikao ye bwana harusi ola haparo pvahiziwa harumwa monto. Kiasi ikao ye bwana harusi ola hashindi hazaini ye mdrumshe wahe ola handjia harumwa utriya ye madji. Kiasi ikao ye mdrumshe wahe ola handiso baibu wanawashe wandzani wahe hama ndaye wenda wetriya ye madji na uhuza lila bange. Engoni mwa usiku ye mdrumme wahe ola hadja hagamatiwa hasibabu ndele bange lila. Ye mdrumme ola kazidjatosha, sha hafitini ye mdrumshe wahe ukana, ye utriya ye madji, na naye pvahe ye udja na makliya, na naye pvahe ye uhuza le bange. Ndo ndizo ye mdrumshe wahe ola pvahe hende hagamatiwa. Wadja ngwao mihononi wahe hifadhwi. Mwanamshe ola handiso lila, haeshelea ola mwananya wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Haeshelea ne namna ye famiyi yahahe, watsuka yenda ye hasibabu nde ndola ila. Hata wakati hapara ola mwananya wa mbaba mdzima ikao ye nde yambiza. Hatriya ila hadisi hamwambia. Ye mwanamme wahe ola hamwambia ukana, mimi ye zahangu tsisa tsihumbiza, ye zadungao pvo izo kazidjanihusu, hamkupi ye telefoni. Ye mwanamshe ola handiso lila namna ya ajabu. Haeshelea he namna ya vundza mdzadze wahe muo. Ngwandzo ya pare ola mwananya wa mbaba mdzima mdzadze mdzima, sha nge mhara. Haudjihundru ukana, katsina pvahanu pvopvira, ndo ndizo harenge ye telefoni, hapara ola mwananya wa mbaba mdzima mdzadze mdzima, hatriya ila hadisi hamwambia. Ye mwananya ola wakati nda ula uwo hadja ho polisi hula, ye mwanamme ola hatsoka karibu no vubama. Ye mwanamme ola shetwani ngutsungo mwambia ukana, utawe mwanamshe waho wa mlawa bazini humwambie ne kadja huishiliya. Umlawa yarenga msomo. Sha ye mwanamme ola, he akili yahahe ne hikima yahahe, haono ukana, woyi nde mwanamshe wahangu. Hata ya hadisi nda ina ula shemedji wahe. Bo pvarila, ngodjuwa ukana ye mwanamshe wahangu, haritswa sontsi pia hasibabu ndawe. Karadhi mndru wa hulipvwa ndo ni Mnyezi Mungu, uvurize mwanamshe wahangu ze twalaka zo ndraru hapvaha inu. Ye mwanamme ola ndo ndizo hatowa ze twalaka zo ndraru. Nge ladhimu usove mwanamshe wahangu. Nge ladhimu wende wambie ye kadhwi wa ukana, ye mwanamshe wahangu ze ndrongo zinu kazidjafanyisa huka humkaza ndrabo. Ndo ndizo ye mwanamme ola hanyenyekea, hende hosoni mwe kadhwi hamwambia ukana ye mwanamshe woyi, namnisamihi ba mimi tsimdhulumu sha ye mwanamshe woyi, woyi kadjiwangi ufanana hindrini. Ye kadhwi ola ndo ndizo hakubali haelewa, hapvule mwanamshe ola. Ye mwanamme wahe hasa hadjuwa ukana le bange lisa limdepasa she itswa. Wenge wa ukana yapvehwa lapitali. Ndo ndizo habale mwanamshe ola hambeo lapitali, hamaliza hahe, nde hangaliwa pvala, hasuwanyewa. Bismillahi, masha Allah, Mnyezi Mungu hamredjeze ankili, hapvono. Ye mwanamshe ola katsusubuti udjusa ye matso hangalie mwanamme wahe. Ye mwanamme wahe ola hamdjia, hambusu, hamwambia ukana bo mwanamshe wahangu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alamin, pvo Mnyezi Mungu yahupva unono. Na ridungane rende ho dahoni, wende waono ho dahoni. Sha, hadhari tsena hadhari bo mwanamshe hangu. Utsambiye ho dahoni yeza hudjiriye watsodja wahutsimbuliya. Utsambiye mama, ba ngodjuo mama ukana uwo ngutsodjo lawa ulemenguni eka hadodjuwa zadjiri. Mimi ndjambiya hata mdru itsoka uyontsi, ngotsodjo wambiya ukana, ye mdrume hahuvuriza ze twalaka sa utsi wanike hata détail. Hadhari tsena hadhari. Yeza saya na zini ndo muhimu bo mwanamshe hangu. Redjeyi pvo Mngu dju ustaghfiru Mnyezi Mungu, wende watsahe mama samaha. Uke djumwa udjuha ye masihu we swali na usoma Kur'ani. Mnyezi Mungu ngudjo hufunguliya haina mwango wa kheri, insha Allahu Taala. Allahumma ndawe na Mnyezi Mungu bo mwanamshe hangu baba, he mauti ketsu dolaha. Redjeyi pvo Mnyezi Mungu dju ba ngo wone zadjiri kadhalika iho rendao. Ndo ndize mwanamshe ola hashukuri mwanamme hahe ndrondrondro kabisa, ambeshela marahaba, waredjeyi ho dahoni ha salama salimina. Ye mwanamshe ola haono ukana, pvanu hapvaha inu ngamina wakati wa ukana nipveze nitubiye, raha ye mauti yedja nikurubiya. Ndo ndize mwanamshe ola, bismillahi, masha Allah, haka djumwa udjuha ye masihu ye swali, na utsaha maghfira ha Mnyezi Mungu, hatsaha mdzadze hahe samaha, mdzadze hahe hamsamihi kapvatsi mba taabu, Mnyezi Mungu hamruzukiya mwanamme ikao, bismillahi, masha Allah. Mwanamme ikao, djeuri ya Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Yena ye shuma. Ye mwanamme ola, ola nde mna roho wahe mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ye hadja yalole mwanamshe ola. Ye mwanamshe ola nge djumwa ulila haamini ukana Mnyezi Mungu hamkubaliye ye tauba yahahe, mana Mnyezi Mungu yampvuliya le tunda lila. Walo pvala wasa wambiziwa ha salama salimina, ye mwanamme hahe ola ngudo roha, hende hamzingara wo mhono, hambusu hosoni mwa le tengwe lilo pvala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pvo Mnyezi Mungu yanidjaaliya mwanama, mdra Mungu, mwendza mahaba na imani, mwendza biswara, yafanya izo ikao mze wahatru hadjoka hazifanya yeka hadokana muo. Ye mwanamme hahe ola pvahe handiso lila hamwambiya ukana kapvatsi taabu mwanamshe hangu. Kaya djumwa udjibiza Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu ngudjo huruzukiya haina kheri itsoka uyontsi. Zinu nde zilipvwa za haina mdru ikao mwenye uvundza mdzadze hahe muo. Ye haina mwanamshe ikao ye handzo djirenda ukana yena ankili nyindji. Ye haina mwanamshe ikao katsu amini ukana kapvatsi mdru yadjo mwandzize za kheri, raha no wananya, raha na mdzadze hahe. Zinu nde zilipvwa za haina mdru ikao nge hule na Mnyezi Mungu. Bo mwanamshe waha, wewe mwanamshe mtukufu wazalwa ni wandru watukufu, ye mwanamme uwo kadjalingana nawe.